Poilao sobra Jisu Kristoni mungbai jotono no lamsago. Phaide hingkhe chong tini haino hai kaitoni kok thaina khnalainai. Tinini Bible pore mungna haljaka. Lamung number 126. Subrayong siono sakangni haikhe khlai phitphuro. Jong imang nongma haise ongsiwo. Aphoro chini khogo monoimong phaikha. Tei chini bukhogo tongthokni chamung bai kupulung ongkha. Haikhe aphoro dopharo hai hinui salaikha. Subrayong borokni bagui samung kotor kotor khlaikha. Subrayong chini bagui samung kotor kotor khlaikha. Aboni bagui chong tongthokha. O Subrayong Negevni tuisa haikhe chongno swkangphuroni. O kifilui tubujadi muktui bai buchului sarnai rok tongthokma khorang khlaiui ma rathwng. Kaptwtui buchului kaina ongkhorui thangnai rok borok tongthogui rwchabtwtui bini maimo tha tubuui phasi phainai. Kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtui chong jotoni sakao kaitor kotal khe hamari khlaithwng. Amen.